Ka pu hai tu nin. Maicham ana bol doh lo en jan na. Gari driver handyman ho maicham sim tina. Ka nei oi de. Heni jong. Na to bo. Pathen in lungset uvin, kum 2021 le 22 jong chu in ruang uvin. Tua hi 2022 to 23 kikah Vaikon maicham hung hi ding ahitan. Hiti tabang Pathen in damna eipeh uvin, Pathen in chan lang. Chujongle Heni le Hegam jong, kin le dong tamtah nei jongle, akikouna hon bangin aman jong gel khoh in. Ahung sei hon in jong amani chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuti jongle tute chate naote ho nei uvin, nang jouse jong nang ti in ka kipah e. Kalanga Christian ni hung in ahi kipah in. Kon Pathen tamtah ka thei ka ti hon lang. Pha ho jouse kipah thei na diuvin, Seineimawi pu in taona hin nei tin, hiche phat le, houlimna aban ban hin kicha lou ten na. Tuin, ka pa in, na taona hin nei tin phante. Ei ti hian le, nang na lungdon ding ti so ding ke on han pa. Pau kan pa. Khanglui te kingaina, khangthah te kingaina. Ka hinnau ka damnau ka hung kondoh nau. Adeh dia cha sum cha te ho, khanglui le kingaina ka pau ti ka Pathen, Pakai. Nangman ka hinkho tui mi te pa tu han, Pakai ni tu. Tu phat le tu ren ka nang ki sapa naopa le ka chanu. Maicham simna, nangma a kona, Pakai, kipatna, Vaikon simna. Hitia chu maicham ahin bol chu hon, nanga kona hitia ka hon. Ni chun masan ka kipan loupi sang kan kan thangvah kahi. Pakai u le nao kikhom ho jouse. Kan nang keiho ka bonchauva, ka pah lou le kipatna ka jol kan ja nangma. Christmas pah diu, ka chan thil bol theina, lungdon jouse nei ja doh ti ja. Ka toh ka tham ho jouse nangma loupi nei ja cha, nangma ka thei nangma cha. Ka kipat kum la ka sam pen a na koma ka tao hi, Pathen na sim jou lou mi ngaidam in la. Ka taona le ka thumna hi chonset thina ka um lai tah a, Pathen nang le kum tah in vet lou a. Ka cha chu kiru ka Pakai Jesu Christa min a na koma ka hung tao hi. Amen. Vale le ji han lang kan han lang, Mangboi han lang koi hijongle, houlimna nom, houlimna nom, phal hao te ju. Jong ahi e. Hilanga chun, keihin ka nu ka pa, ka nu le ka pa ho hin na ho na i hin. I ho hu mi umna nana, i nu i pa umna nana, i gari ol le le aboi in na. Hilanga in akimna mun ahi jeh in, ka ti in ka gang in gang. Ka ni toh ni kuma ka na pen na la ho hi. Ban kitoh mo hi po ve, kitoh lo lo na. Ka kap jong na lung neo lo ding ahi. Pathen in chin dan dan lo chu. Nisi a maicham a hoi ina kitao, ina kitao na le, maicham thempu taona. Chu hi Pathen in athona kilesah lou. Mun na ngai ba sa. Nang to lo na. Kuma pada hung kisemna hi Pathen i phatthei ding ti hi chu aum lou. Jesu tuna kimaicham i sem chu ti Jesu phat masang Jesu Pathen i thangvah na. Tin. Ibonchauva, mi hitobang, mi tin khat hitobang hi bol lou a bol thei lou hi mi tamtah um ahi. Amavang bol jongle phatchom jou lou um. Ahin, tuna eihon aphatchomna ihetnauva hi Pathen ithangvah diu ahi ti kasei nom e. Hichun maicham kiti hi langkhat a sei dingin, kimoh kou kou thei hipon, amin meimei a kikou um intin, ahitah tah a kikou um intin, Hia chu, tuna keu hiche laiya, nikum a pat a, nangin, thempu kit a neiman jong hi, kakiphalam nalai, nang gala sei dingin, eijong, hing akihi, ihat louna kom jong um ding ahi, ibol khel na kom mangchai ti hi tuna hi, hichun, tuna hiche laiya, vaikun na ding maicham, ibol nauva hin, Pathen ilah uva, ahung lhah tena dinga hi taona inei diu ahin, hichun tuna naote nin hitobang vaikun tuna, maicham ahin geldoh ho hi, kaga dai le. Mi tamtah in abol nom in, amavang abol in asuhsah jong umlou, ahilouva le, abol lou jong chuche, ahilouva le, mihing kiti hi Pathen in ngansi le phatecha ngansi ding. Amavang eima kisuna le eima hatna, eima nei le ngah, ahung jao teng le kilolhing jou lou ahi ti hi tuna kaseidoh nom ahi. Hichu, ima jouse hi ipansah na ding hi Pathen, imasat sah a Pathen ipehdoh ahile, thil a kai jouse chu kilolhing te. Tuna gari jong hi accident theina kona chu, hoilai ham khat a chu, driver pan atol lhah ta chu, amavang Pathen apan a le hiche langa kungbul khat chu nana dal thei nai. Hiche chu ngai. Hia chun, nahon, Pathen maicham kasem in, kamaicham sem in phachom ham phachom lou ham ti jong, langkhat a sei ding, nagel mai thei ding. Hichu, aphatchomna ding chu jong tunin hiche, Lilin le aloinun, hiche maicham akou pa hi, ngense hon hi nomtan tou hon pele, ipi phachom ding. Phachom lou ding. Amavang, hiche maicham hung phatchomna Pathen in ikithopi nau chu, hoilai a asalai khat a chu, imacha lou thei a, kichai thei, na. Ahilouva le thingmun, gamhahsa khat a, nomtah a thing kikaidoh thei. Hichu chu Pathen in imanchah nau ahi uve. Hichun tunin kasei ma bangin, eiho, maicham kasem hen lang, nomtah kitohna Pathen in hin ngaito na ta, aman hin lhun na ta, hoiya chun lhut ding ham. Hilou ding ahi. Hiche hina chun, tuna, eihon maicham isem u hi, Pathen a kona tha ithum nau. Eikithopina dinga chu ibol u ahi ti hi tuna iseidoh nom u ahi. Hichun tunin driver ho hin, chule handyman ho hin, chule innei teni hin, pi le pu teni hin. Hichun hiche lai a hung kikhom jouse hi, tuna, tuchung kum 2000 le kum 22, kum 23 a natohna dinga, natoh kipatna dinga maicham isem nauva hin, ibonchauva, ithum itaonauva Pathen phatthei eiboh peh uvin tin, hichun keiman Bible chang khat chang ni chang hon hin simdoh katin, ngai in lang. I Bible bin ipi asei ham, ahilouva le, aman asei hi ajou jou asei ham, ti hi, hoitah a tuna, innei teni jong ingai uva, chule driver hon jong ihet diu ahi. Tunin indon aman asei in, driver dinga kadeitah khat in gari a-un bol dan ti ho chu. Hiche ho jong chu ken jong kahet ahi. Ipi ham, driver kimkhat in gari mun khat a start a mi ham, ahilou le puncture ham khat le. Iti be ma ta keng toh a lho tabang na. Ti hi, eina chunga itouva, sum holna pai holna inei a, injo le, akeng a kilho a, ahilouva le kisamse a. Hiche chu iti bang phatna tu ding ham ti hi. Hichun, tuna driver ho hin, hoitah a na kingaito ding chu. Kei hin, ka mahajon pa dinga hi, phatchomna ijakai hi kamu ahile, aman jong kei ding hi ijakai agel ding ahi, ti hi. Hitia hi kilom lele hi. Hia chu, amavang driver khat themtah, ahilou le aphatah jong chu, kum lhun kona, ju hung kham ham, ahilou le adu dan bol ham khat. Ahile hichea kona chu athilbol pha jouse chu mang thei kit nalai. Hia hin, velou chun, government in alah sepai ho khu, kanun a kipu chu na, kum lhung keiya, ati kor hoi dan chu amavang, kum lhun kon khat a ju hung kham a, ahile chun, kangcha record bu a chu asana kijih le, athilpha bol jouse chu kichai ta chu la. Hiche tobang chu hi tua jong hi natoh ding pa hi. Hichun naote, chate, naote hon hoitah a kingaito ding. Hichun Pathen hi mo a Pathen ahipoi. Ahing Pathen ahi ti hi tuna. Jesu Pathen ihouna uva hin, eihon amin meimei in kihou hen lang, ahilouva le ama hi imalam uva kimasot hile, eiho dinga hi tuna ithilbol u hi ipi phachom ding ham ti hi tuna kaseidoh nom ahi. Hia chun, ipi jongle, Abraham in Pathen ana tahsan a, Pathen toh ana kihou a, pumgo thilto ana to jeh a, achaina achapa ana hou a, Pathen in aman angailut tahbeh chu ahet phat a, akoma aumlou beh chu aumsah a, pumgo thilto abol banga. Tuna hiche maicham jong hi, eihon Pathen in ilamkaina ding uva ibol u hin, hia chu hiche sum le pai, hiche sana dangka, hiche maicham thilto hin imalam jouse uva, iboina ding, hahsatna ding jouse uva isuhlham uvinte ti chu itahsan u ahi. Tun Bible chang khat hin simdoh nge. Psalm number 37, chang 3 a hin isim sasa u jongle, Pakai in, Pakai a kingai jing, thilpha bol in, chutile gamsunga chengin atin, lungmonga naum ding ahi. Chang 4na, Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthima nadeichat chan napeh ding ahi. Chang 5na hin sumsih kit uve. Nalampi Pakai a, Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante. Hia chu i Bible chang uvin asei hi. Chang 5na aseina hin, nalampi Pakai a lhunglut in. Pakai a ilhunglut uva ahile, aman bolpeh nante ati chu. Aman ipi bolpeh diu ham hiche chu. Tuna Pathen in, keima neipatep uvin ati banga, Bible mun khat a asei banga khu, ipatep u ngai chu la, thilpha a ipatep diu ngai chu la. Thilse hilou pi. Ka nalutna diu, ina, phaina seina man, gamthim gammang, hiche la kona jong chu, thilha sanga jong chu, koi sem ham, koi a kon ham, Pathen a kon veve bou chu. Ama noiya ngan chang chu. Hia chu, ama pana le, thilha sanga ijanin agilou a um hen lang. Ama jongle, kum nung kei vangsetna hamsetna, ijakai jouse chu. Chabi hi ya. Chabi chu ni hi vet ta. JCB vang lo. JCB a pa hi. An pu lo. Ngaipi jongle. Tin hiche. Thao nuna le thao lhandohna hin nei katin na. Chule maicham hin lhandoh katin. Kahin lhandoh joule ibonchauva kitao diu hi chu. Akichai le, akichai le hitante na. Nalungthim cheh a nangma nang kiginpi uvin na. O Hallelujah, Hepa, nangma hin. Amen. Tunin, nachate nia kona Hepa, natoh patna maicham kahin semnauva hin. Hepa, tua hi amaho jong thinglhang lama thingkai songkai a hung kalson ding ahiuvin. Hichea kona hi nangma nalamkaina dinga Hepa, tunin hiche gari te hi thao kahin nuna dinga, hiche thao hi mihem khut sem hijongle nangman hin suthenga, nangma hin phatthei nang. Hiche thao namtui a kona hi, o, gari jong asetna aboina ijakai jouse hi umlouva, nangman hiche a driver te hihen lang, chule gari te hijongle nangman hin phatthei in tia, nachan Hepa hiche thao hi, hiche chabi ho hi kahin nu ding ahin, hiche kanuna ahi. Nachan Hepa, kabol thei pon. Nangma min jal a kabol katoh ho hi, nangman ajal jal a phatthei eiboh peh uvin kati joh ahi. Hijeh chun Hepa, tunin hiche Gari chabi te ho hi nangman. Hiche chabi kisuhtoh a kistart a, alhei a, atoh atham te, ijakai jouse, alolhin thei ding ka Pathen khat seh hing jing na jeh Jesu mina kahin lhandoh ahi. Amen. Amen. Tun, ibonchauvin na, keiman. Ibonchauvin tao tin, che achaina keiman maicham chu hin lhan tang ko. Nang ni sa. Hallelujah. Oh, hallelujah.